Los peb nrog tij laug Huab Dawb mus ncig ua si na. No na, saib na, mus ncig ua si. Qhov no mas tham mas xaj no. Ub, ib qhov no khoob tim xyov yog. Tsis muaj nas heev yom. Tij laug Huab Dawb pais saib chaw si. Dab xov tooj poob rau hauv ces kuv ces plag. Ub, pliag peb kuj thaij tsham ntawm no. Qhov no yog ib qho chaw teb chaws Nplog kuv pom zoo nkauj tshaj plaws na, tiam sis nej tseem tsis tau muab kho ua chaw txooj thiaj ua si na, zoo nkauj tshaj plaws. Zoo nkauj tshaj plaws na. Yog tias lam nqa cov hoom tuaj peb cia tus no ej sawm no tso cov hoom thaij kiv mas ntshe zoo nkauj heev yom. Maj kham los kuj muaj thiab. Txog mus tim no na. Kho siab zim xwb na. Tus no tus niam nkauj Kab Yeeb sawm no. Nkauj heev na, tim no na. Peb nyob siab tshaj plaws li tsam no na. Nyob zoo tij laug Huab Dawb. Nyob zoo. Peb tuaj thaij duab ntawm no yog ib qhov chaw zoo nkauj heev na. Npaj siab saib. Tij laug Huab Dawb, koj tus YouTube sau li cas? Huab Dawb xwb os. Huab Dawb no los sis mas tso rau hauv nws muaj ntau tus tshooj YouTube ne. Lawv cia li ua Huab Dawb coob heev li os. Yog ib yam rau qhov tias koj txoj nkauj ntawd mas nws tus twg los tus tso, tus twg los tus tso yog ntau dhau. Tej hauv kuv tsis tau, kuv cov duab nyob YouTube tsis muaj kuv tso li na. Lawv tso lawv yuav nyiaj tag nrho xwb, kuv cia muab rau lawv, kuv twb txawj ua rau lawv ces cia lawv coj mus ua lawv vam noj lawm. Ho mas qhov tias kuv muab qhov xiam mas yam xus mus tias kuv thaij koj no hnov cov xiam me ntawd los nruab rau hauv ne, puas ua cas, nyaj tsis ua cas yom? Ces txawm hnov lub suab me ais no los tsis ua cas na, tsis muaj lej qab xim na. No tij laug Huab Dawb na, nws yog Aib Ntxuam na. Zoo Aib Ntxuam. Nyob zoo. Ntxuam, koj tsis teb kuv na. Zoo nkauj tiag tiag. Tus no ib tug vaj ntxoov los zoo nkauj sab plaws na. Tus no yog ib tug Aib Ntxuam zoo nraug sab plaws li thiab na. Thaij kuv nruab. Ib ob peb tsheej. Kuv zoo nraug heev li na. Leej twg nyiam los kuj tham tau thiab. Hais tsis koj lub los? Nyob puag tod, nyob puag tod kuv cov ceeb tais. Npaj siab saib, xyoo no Aib Ntxawm yuav mus xab dees laj qhoj tas loos na. Tus nyiam no ces tuaj pab saib thiab pab kom like kom share clip no pais na. Aib Ntxuam, peb puas hlab nkauj pem tim Thaib, kuv xav Thaib li os. Zoo nkauj tshaj plaws na, dej Nab Khoom ntawd na, sab tim sab Thaib na, ces nco txog tim Thaib lawm lauj. Tim Thaib mas tiaj ntees tsis muaj txog ib lub roob, tsis muaj txog ib qho dab tsi es nws kom nws siab li mas zoo ncig li na. Thaum ub yus laib mus ib zaug mas tsis xav los tsev, xav nyob tid xwb. Kho siab zim xwb na, ib tsoom phooj ywg na. Yog quaj hov tab sis. Tej leej hwm tab tom kho cov no ej. Cas tsis muaj nyiaj. Saib seb zoo cas. Txoj nkauj no mas kho siab heev na cov phooj ywg na. Nej npaj mus tiv tas saib na. Txoj nkauj no mas kho siab tshaj plaws na. Peb tuaj nrog tij laug Huab Dawb tuaj thaij ib qhov chaw zoo nkauj tshaj plaws li nws coj peb tuaj thaij. Cov chaw no mas kho siab zim xwb na. Tsis. Ntawd lam na.